Бзэр лъэпкъым инур, ибыракъ. Лъэпкъыр лъэпкъ зышӏырэр, щызыгъаӏэрэр, хэхъоныгъэ езыгъэшӏырэр бзэу ӏулъыр ары. Лъэпкъыр ыбзэ къызэриухъумэрэм, зэрэфэсакъырэм, ӏоф зэрэдишӏэрэм, зэрэдэлажьэрэм ялъытыгъ ищыӏэныгъэ гъогу икӏыхьагъэ, идэхагъэ, игъашӏэ зыфэдэщтхэр. Гъэтхапэм ипшӏыкӏуплӏым адыгабзэм и Мафэ дунаим тет адыгэ пстэуми мэфэкӏэу хагъэунэфыкӏыгъ. Мы мафэм фэгъэхьыгъэу Кощхьэблэ чӏыпӏэ коим исабый тхылъ еджапӏэм зэхахьэ дахэ щырекӏокӏыгъ. Непэ сигуапэу тихьакӏэщ шъукъесэгъэблагъэ. Гъэтхапэм ипшӏыкӏуплӏым адыгабзэмрэ адыгэ тхыбзэмрэ ямафэ хагъэунэфыкӏы ыкӏи ащ тегъэфагъэу тинепэрэ зэӏукӏэгъу редгъэкӏокӏыщт. Лъэшэу сигуапэу тихьакӏэхэм нэӏуасэ шъуафэсшӏын. Кощхьэблэ гупчэ культурэ гъэӏорышӏапӏэм ипащэу Хурья Рауф Мурадинович, Кощхьэблэ гупчэ тхылъеджапӏэм ипащэу Хьакъунэ Фатим, адыгабзэмкӏэ икӏэлэегъаджэхэр ыкӏи икӏэлэеджакӏохэр. Адыгабзэр сыбзэ, сыпсэ, сырэгущыӏэ, сырэгупшысэ. Сэркӏэ сыбзэ тыгъэшӏэт, ащ ымакъэ сэ сэӏэт. Лъэшэу сигуапэу титхэкӏо-усэкӏо ныбжьыкӏэу Сихъу Султӏан исатырхэмкӏэ тинепэрэ зэӏукӏэгъу къызэӏусэхы. Апэрэу Брафт Эммэ иорэдэу Бэрэчэт бэсым зыфиӏорэмкӏэ къызэӏотэхы къесэгъэблагъэ Эммэ. Сыкъыдыгъуи, сыкъэрыгъуи, дункӏэ узхэр сыгъукӏыгъушъи. Сэгупшысэу, сыщымыкӏэу, щыӏэныгъэм сыфэусэу, ей. Зэрысфэшӏэм си насыпыр мы уэрэдым къыпысэӏо, ей. Си адыгэм, си хэку дыщэм бэрэчэт бэсым. Си нысащэ гукӏэ ӏухэр бэрэчэт бэсым. Гъогу чӏыгуи, цӏыф пстэури бэрэчэт бэсым. Мы орэдыр зыгур къабзэм къызэрэӏуи къэрэжъыуи, ей. Уашъо цӏыкӏуми, хэку тетми, зезгъэӏэти орыбыбы, ей. Зэрысфэшӏэм си насыпыр мы орэдыр къыпысэӏо, ей. Си адыгэм, си хэку дыщэм бэрэчэт бэсым. Си нысащэхэр, ныбджэгъухэр бэрэчэт бэсым. Гъогу чӏыгуи, цӏыф пстэури бэрэчэт бэсым. Хьэгуфагъор къысфэгъохэу ащытхъуи сафырикъоу, ей. Гъатхи сахэмынэу сэгупшысэу сыщымыкӏэу, ей. Зэрысфэшӏэм си насыпыр мы орэдыр къыпысэӏо, ей. Си адыгэм, си хэку дыщэм бэрэчэт бэсым. Си нысащэхэр, ныбджэгъухэр бэрэчэт бэсым. Гъогу чӏыгуи, цӏыф пстэури бэрэчэт бэсым. Эту песню подпевайте, принимайте все, кто чист душой. Адыгея, край любимый, край привольный, всюду ты со мной. Эту радость, это счастье, мое сердце вам, друзья, дарю. За дружбу большой люди я благодарю. Горы, реки, Адыгеи, я вас пою. И за радость, и за счастье я благодарю. Бэрэчэт бэсым, бэрэчэт бэсым. Лъэшэу сигуапэу Рауф Мурадинович гущыӏэ естынэу сыфай. Адыгэ лъэпкъыр зэгуэрым ин дыдэу щыта, мелуан бжыгъэ дыхъут. Кавказ зауэм ипкъ иткӏэ мащӏэ дыдэ дыкъэна икӏи хэхъуэ диӏэкъым. Фэ адыгэ цӏыхуу, адыгэ унагъуэ фыкъыщалъхуауэ, адыгэ унагъуэ фыщапӏамэ, адыгэбзэр джа урысыбзэм нэхъ нэхъыфӏу пщӏэн хуей. Цӏыхур дунейм щытеткӏэ лъэпкъ гуэрым щыщ псоми бзэ зырыз яӏэ. Нобэ уи бзэ щомыщӏэжкӏэ уадыгэжкъым. Цӏыхум и бзэ щимыщӏэжкӏэ цӏыху ныкъуэ мэхъу. Дэ ди бзэ фӏыуэ дымылъагъумэ, ди бзэ дымыгъэтэрэзмэ, ди бзэм уасэ хуэдмыщӏмэ, пари къакӏуэу уи бзэ фӏыуэ лъагъу жиӏэу къыджиӏэнукъым. Адыгэбзэр фэ фянэ. Джа фэ фянэ фӏыуэ зэрыфлъагъум хуэдэу уасэ хуэпщӏу фӏыуэ флъагъун хуей. Сигуапэу гущыӏэ естымэ сшӏоигъу. Кощхьэблэ районым Адыгэ Хасэм икъутамэ ипащэу Нэпшӏэкъуй Аминэ. Сянэ бзэр зыщыщыр. Бзэр зыщыщыр уян, бзэр зыщыщыр уят, бзэр зыщыщыр уигъунэгъухэр ары, унагъом исыр ары. Бзэр зыщыщыр адыгэ хэкур ары. Унагъом бзэр щызекӏон фае, унагъом щырыгущыӏэн фае, узэныбджэгъумэ уипшъэшъэгъумэ убзэкӏэ узэдэгущыӏэн фае. Унагъом нахьыжъэу исхэр сабыйхэм абзэкӏэ адэгущыӏэн фае. Сабыим бзэр ышӏэрэ дунаим къытехъо. Ылъэпкъ ыбзэ Тхьэм къыхелъхьай. Ау ай урыджэгу хъутэп, ар джэгуалъэ пшӏы хъутэп. Арышъы шъо шъуныбжьыкӏ, шъуапэ илъыр тикъэралыгъу, шъуапэ илъыр тыбзэ къэшъуухъумэнэу, шъуапэ илъыр тихэкужъ къэшъуухъумэнэу. Бзэм непэ шэнри голъыжь. Нахьыжъ блэкӏымэ укъэтэджын фае. Бзэм ущыщынэни щытэп, бзэм лъэпкъыр къегъанэ, нэри бзэр ары о убзэ, тыри о убзэр ары. Тхьашъуегъэпсэу непэ мыхэр зэхэзыщагъэу фэгумэкӏэу, мы бзэм ыгъэгумэкӏэу мы сабыйхэр мы фэдэу зэфэзыщэрэм инэу тэшъогъэразэ. Ныдэлъфыбзэр цӏыф лъэпкъым ыпс. Чӏыгоу тызщыпсэурэм цӏыф лъэпкъ зэфэшъхьафэу тетыр бэ. Шъхьадж ежь бзэ гъэнэфагъэ ӏулъ. Щыӏэпын фай цӏыф лъэпкъ иныдэлъфыбзэ шӏомыдахэу, шӏомылъапӏэу. Адыгэу къэхъугъэмэ адыгабзэр пшӏэн фай. Уилъэпкъ, уянэ шъхьэкӏафэ афэпшӏэу шӏу олъэгъухэмэ, хьалыгъур, псыр, жьыр зэрэуищыкӏагъэхэм фэдэ къабзэу бзэр уищыкӏэгъэн фай, лъым щыщ хъун фай. Ныдэлъфыбзэр лъэпкъым ыпс, итыгъ. Ар кӏочӏэшху, тэмабгъу, цӏыф лъэпкъым игъэсэкӏо ин. Непэ тикӏэлэеджакӏохэм къытфагъэхьазырыгъэ усэхэм къяджэнхэу къесэгъэблагъэх. Сыкъэкӏуагъ уадэжьи, силъэныкъо гупс, Зэкӏэ къэсэшӏэжьы о сигъашӏэ купс. Лъхъанчэми уичӏыпӏэ сыгу ущиӏэтыгъ, Сэ сигъашӏэ шыпэ о ыпэ уитыгъ. Уипсыхъо ерагъи сэркӏэ чӏыгъэ гырз, Уижьи, уикъэгъагъи афэдэрэ зырыз. Уимэз ӏэгущызми дунаим изыныкъу, Уиинагъэ джызми ренэу сыпфэныкъу. Уинысащэ джэгуи джарэу икӏотыгъ, Мэзи, чӏыгуи, огуи зэрыфэӏэтыгъ. Уигубгъо мэкъумэщи хьэмэ ягъэщэӏу, Уимафэ уичэщи сыдж мэкъэ къыщэӏу. Уитеплъэ изакъуи ренэу сегъэтхъэжь, Сэркӏэ узызакъуи сишыпӏэр уадэжь. Хъяр къызыхъурэм е къин къызкъокӏырэм апэу зыщалъэу тилъэпкъ иӏагъэр адыгэ цый, шъошэ ялый. Лӏэшӏэгъу пчъагъ ащ къыгъэшӏагъэр жьыр къыулъэлъэу лӏыгъэр итеплъэу. Хьазырхэр ыбгъэмэ къахэджэгукӏы, псынкӏэ, кӏэубгъу, ыпчанэ псыгъо, пкъэм къешӏэкӏыгъэу зегъэчэрэгъу, ыбгъукӏэ къамэр къыголыдыкӏы, дышъэ бгырыпхым бгыр зэпеӏыкӏы. Дахэшъы дахэ адыгэ цыер, зэпэшӏэтыжьэу тыгъэ нэбзыер. Адыгэ цыер шъошэ ялый, лӏыгъэ зыхэлъым щыгъымэ ий. Ар лӏыгъэ шапхъэу Кавказым иӏ, зыщызылъэнэу фаем къерэӏу. Теуӏукӏыгъэу тянэ фезгъэдын, ныбджэгъу шӏулъэгъум цыер естын. Сиадыгабзэу, синыдэлъфыбзэу, бзэ зэфэшъхьафхэм ар апэсэшӏы. Сызфэгушӏукӏырэр лъэпкъым инэгушъ, изы тамыгъэшъ, тыгъэу къысфепсы. Тыжьын ос чъыӏэу къушъхьэм ар телъэп, ор зыщыфабэм псыхъо хъужьынэу. Зэмыгъэшӏэшъунэу, къинэу зи хэлъэп, зигъэкӏодыщтэп уимыгъотыжьынэу. Ау уфэмыемэ, хыоры бзаджэр, лъагэу зиӏэтзэ ар къыптеощт. Чӏыгум ыкӏуачӏэ, ежьми икӏуакӏэ зэрэбэлахьэр уигъэлъэгъущт. Сиадыгабзэу, синыдэлъфыбзэ нахь лъапӏэ хъуни бзэ сэ згъотынэп. Гугъэпӏэ пстэуми ахэлъышъ ыпсэ, нахь насыпышӏо зими сишӏынэп. Убзэр зыпшӏокӏодрэм, уянэ пшӏокӏодыгъ. Ар къызгурымыӏорэм ыпсэ аритыгъ. Сыбзэ сэ ситыгъэ, сыбзэ сэ сихьылъэ, сыбзэ сэ сигугъэ, игъэрэти схэлъ. Слъэхэри кӏэзгъэкӏыр сэ сиадыгабз, псыхъоу мычъэкъожьыр сиадыгэ хабз. Сыбзэ сэ сигугъэ, сыбзэ сэ сигушӏо, сыбзэ сэ сигъашӏэ, сыбзэ сэ сигушӏо. Сыгу къытырегъао, шыблэуи ар мао. Орэд къырыпӏощтмэ, гъэтхэ ощхы бзыбз, псапэ горэ пшӏэщтмэ, бгъэгум идизыбз. Ушъом фэд сыбзэр, Сян адыгабзэр, сят адыгабзэр, Сыд пӏомэ, тыпсэ. Ны быдзыщым иӏэшӏугъэ къыдежьагъэу, Ныдэлъфыбзэм гъэшӏэ лъагъом къыбдытехьэ. Плъышъо пчъагъэу дунэишхор зэхэпшӏагъэу, Гупшысабэ уигущыӏэхэм зэрахьэ. Пчэдыжь тыгъэм инэбзый фэдэ къабзэу, Къегъэнэфы, уегъэфабэ ныдэлъфыбзэм. Идэхагъэ фэогъадэ бзыумэ абзэ, Ау игъыбзэ гур ефызы уезды нэпсэу. Лъэпкъ тарихъым инэкӏубгъохэм атетэу, Лъэгъо кӏыхьэу хъугъэ-шӏагъэхэм уахещэ. Лъэоянэу узынэсыр ыгъэпытэу, Шӏэныгъэшхом илъэгапӏэм бзэм уфещэ. Гум ихъыкӏи, нэм илъэгъуи пстэуми апсэ. Пызгъэкӏагъэу щызгъаӏэрэр о убзэ. Хэтрэ лъэпкъи егъэлъапӏэ ныдэлъфыбзэм, Зигъэгъус, о ренэу, нафэу, зафэу убзэ. Цӏыфэу щыӏэм яӏ хэхыгъэу. Псэм фэгъадэу ныдэлъфыбзэ. Сэри сиӏ ащ фэдэ. Сяни сяти хэлъэу апсэ. А сэ сыбзэр адыгабз. Пщынэ ӏапэу сфэбзэрабз. Псынэкӏэчъым ехьыщырышъ, къыпегъокӏы псынэ къабзэу. Сэ къысшӏошӏы адыгабзэр. Чэщкӏэ мэзым къеӏушъашъэу. Чъыг къутамэм къапышъэшъэу, орэд дахэу зэхэсэхы. Зэхэсэхы сянэ пасэу, пчэдыжь къэскӏэ зэрэӏулъыр. Тибзэ дахэкӏэ ащ къеӏо, ухэчъые, сикӏэлэхъу. Адыгабзэр зышӏэжьрэм адыгэпсыр мычъыен. Мы дунай нэфым апэрэ псалъэ щысфэзышӏыгъэ синыдэлъфыбз, гур зыгъэгушхоу сигугъэ хаплъэ, илъэгэӏуатэу бгъэгум дизыбз. Жьыбгъэм къилъыгъэм фэдэу мэкъохъоу, уц тхьэпэ цӏыкӏум фэдэу ӏушъабэу, псынэкӏэчъ къабзэм фэдэу сшӏодэгъоу, тыгъэу къысфепсрэм фэдэу сшӏофабэу. Синыдэлъфыбзэ бзэ дахэ сфэхъуи, дунаир рысшӏэу чӏылъэм сытет. Сыдырэ уахъти гъэбэжъуи огъуи, сэркӏэ ощх бымым ренэу афэд. Сядэу ичӏыгоу ным къыритыгъэм ижъогъэ нэзы сыготэу сэкӏо, дэхагъэр зэкӏэ фэзгъадэу тыгъэм, ащкӏэ дунаим орэд фэсэӏо. Сыд фэдэ чӏыпӏэ хьылъэ адыгэ лъэпкъыр ифагъэми, щыӏэныгъэм изэжъупӏэ пчъагъэмэ щитэкъухьагъэу хъугъэми, къакӏэхъухьэрэ ныбжьыкӏэхэм япӏун, ягъэсэн имэхьанэ къырагъэӏыхыгъэп, нахь аӏэтыгъ, ылъапсэ зэрагъэпытэщтым анаӏэ тырагъэтыгъ. Адыгэмэ дэгъоу къагурыӏощтыгъ ныбжьыкӏэхэр лъэпкъым инеущрэ мафэ зыфэдэщтымкӏэ, хахъоу, щытхъоу пылъыщтымкӏэ жъогъогъуазэу зэрэщытхэр. Ахэр къыдалъытэзэ, ныбжьыкӏэмэ япӏуныгъэ-гъэсэныгъэ сыдигъокӏи мэхьанэшхо ратыщтыгъэ. Ахэр щыӏэныгъэм илъэныкъо пстэуми афагъэхьазырыщтыгъэх. Лъэпкъыр апэ дэдэ къызэрашӏэжьырэр бзэр ары. Гухэкӏэу щыт нахь мышӏэми, мы аужырэ илъэсхэм тэлъэгъу бзэм изэгъэшӏэн къызэрэщыкӏагъэр. Ныдэлъфыбзэр чӏэнагъэ тшӏы хъущтэп. Орэд къытфиӏощт Нэгъой Атланэ, Адыгэ пщынэ. Адыгэ пщынэм седэӏумэ, Шъхьэгуащэ къызэрэущи, пкӏашъэхэр зэрэӏушъашъи, амакъэ къызэхэсэхы. Адыгэ пщынэм. Япӏуныгъэ-гъэсэныгъэкӏэ амалышӏоу щыт. Чыр цӏынэзэ умыуфэмэ, гъумэ пфэуфэжьыщтэп, аӏо адыгэхэм. Тилъэпкъ инеущырэ мафэ нэфэу, хахъоу иӏэу, гъэхъэгъэ инхэр ышӏэу, ищытхъу зиӏэтызэ псэу тынаӏэ инэу тедгъэтын фай. Егъашӏэм тиадыгэ лъэпкъ зыгъэдахэу, зыгъэлъапӏэу, шэн-зекӏокӏэ дахэу тиӏэхэр, укӏытэ зэрэтхэлъыр, зэдеӏэжьыныр, гукӏэгъуныгъэр, шъхьэкӏэфэныгъэр, цӏыфыгъэр, зэфэныгъэр, шъыпкъэныгъэр ары. Бзэр апэрэу къызщежьэрэр унагъор ары. Бзэр сабыим ышӏэным пае унагъом исхэр ыбзэкӏэ дэгущыӏэнхэ фае. Ау гухэкӏми, адыгэ унэгъуабэмэ мэхьанэ ратырэп сабыим ыбзэ зэришӏэн фаер. Лъэпкъыбзэр нахь куоу ашӏэным пае, шӏу алъэгъуным пае урокым имызакъоу еджапӏэхэм ӏофыгъо зэфэшъхьафхэр ащызэхэпщэнхэ фае. Хабзэ тфэхъугъэу илъэс къэс титхылъеджапӏэхэм ныдэлъфыбзэм имафэу Убзэ зэгъашӏэ, уилъэпкъ гъэдахэ зыфиӏохэрэ хэтэгъэунэфыкӏы. Джы усэхэм къяджэнэу къесэгъэблагъэх Крылов Владислав, Хъот Дамир. Мы дунай нэфым апэрэ псалъэ, Щыщ сфэзышӏыгъэр синыдэлъфыбз, Гур зыгъэгушхоу сигугъэ хаплъэ, Илъэгэ ӏуатэу бгъэгум дизыбз. Жьыбгъэ къилъыгъэм фэдэу мэкъохъоу, Уц тхьэпэ цӏыкӏум фэдэу ӏушъабэу, Псынэкӏэчъ къабзэм фэдэу сфӏэдэгъоу, Тыгъэр къысфепсырэм фэдэу сфӏэфабэу. Синыдэлъфыбзэ бзэ дахэ сфэхъуи, Дунаир ышӏэу чылъэм сытет. Сыдырэ уахъти, гъэбэжъуи, огъуи, Сэркӏэ ощх быбым ренэу ар фэд. Сятэ ичӏыгоу ным къыситыгъэ, Ижъогъо нэзы сыготэу сэкӏо. Дэхагъэр зэкӏэ фэзгъадэу тыгъэу, Ащкӏэ дунаим орэд фэсэӏо. Если язык исчезает, это не просто беда. Это как будто родную мать потерять навсегда. Мне мой язык адыгейский кажется сладким, как мед. Он словно песня напевный, он словно речка течет. Он для того, чтоб в аулах гордые песни слагать. Древний язык мой не должен, точно родник высыхать. Мать и язык две святыни, и ничего нет родней. На языке адыгейском петь об отчизне своей буду, пока не иссякнет горские песни мои. Мыщ фэдэ пчыхьэзэхахьэхэм, зэнэкъокъухэм лъэпкъым ыбзэ идэхагъэ, ибаигъэ, ищэрыуагъэ кӏэлэеджакӏохэм ащызэхашӏэ. Ялъэпкъ культурэ шӏу алъэгъу фыряӏэу, нахь щагъэпытэ, хахъо щыфашӏы. Шӏэныгъэу ыкӏи къулайныгъэу щагъотырэм дыкӏыгъоу пӏуныгъэ-гъэсэныгъэ тэрэз яӏэу, цӏыфыгъэр, адыгагъэр яшапхъэу щыӏэнхэу ныбжьыкӏэхэр фэтэпӏух. Джы къезгъэблагъэмэ сшӏоигъу, орэд къытфиӏощт Ешэ Азирэ. Сихэгъэгушхоу ренэу кӏэракӏ, сихэку гупсэ нэфым изанкӏ. Мэфишъэ дэгъоу ашӏэу, яныдэлъфыбзэ рыгушхохэу, ягулъытэ чанэу, нэмыкӏ цӏыф лъэпкъми шъхьэкӏэфэныгъэрэ лъытэныгъэрэ афашӏэу, зэгурыӏохэу, зэдеӏэжьхэзэ зэдэпсэунхэу, гукӏэгъушхоу, ӏэдэб ин ахэлъэу къыткӏэхъухьэрэ ныбжьыкӏэхэр пӏугъэнхэм тынаӏэ тедгъэтын фае. Лъэпкъым ищыӏэкӏэ-псэукӏэ, игупшысэ-гулъытэхэм, ихъишъэ, икультурэ ныбжьыкӏэхэр акӏэрымычыгъэу пӏугъэнхэр тэ непэ типшъэрылъ шъхьаӏэу зыфэтэлъэгъужьы, ащ тырыгъуазэу тиӏофшӏэнхэри зэхэтэщэ. Цӏыф лъэпкъым ыкӏуачӏэр ныдэлъфыбзэм ыкӏуачӏ, ныдэлъфыбзэм иамалхэр цӏыф лъэпкъым иӏашэх. Арышъ, тиадыгабзэ дгъэшӏоныр, дгъэлъэпӏэныр, дгъэфедэныр, ащ идэхагъэрэ ищэрыуагъэрэ тиӏэрылъхьэу, ыкӏуачӏэ ткӏуачӏэ хэлъэу, ар къэтыухъумэзэ тинеущрэ мафэ тыхэхьаныр джары тимурад шъхьаӏэр, ӏофыгъо инэу зыфэдгъэуцужьырэр. Джы Хьамыкъо Асанэ орэд къытфиӏонэу къесэгъэблагъэ. Чӏыгур къегъэдахэ, ӏэгур къегъэнэфы, тыгъэр къырегъэпсы, сянэ ишӏулъэгъу. Гъогум нахь лъагэ, тыгъэм нахь дахэ, дышъэм нахь лъапӏэ, сянэ ишӏулъэгъу. Сянэ ишӏулъэгъу. Къэсӏомэ сшӏоигъу, мы ӏофтхьабзэу зетхьэрэм мэхьанэшхо иӏ тисабыйхэм апае. Сыда пӏомэ шэн-хэбзэ зэхэтыкӏэм хэшӏыкӏ афыряӏэ мэхъух. Адыгабзэр ащымыгъупшэнэу, къыткӏэхъухьэхэрэм алъапсэ къыздикӏыгъэр ашӏэнэу, лъэпкъыр лъыкӏотэнэу, агъэбэгъонэу ыкӏи бзэм иӏэшӏугъэ зыхашӏэнэу ары. Ыкӏи сэгугъэ непэрэ пшъэрылъэу зыфэдгъэуцужьыгъэр тисабыйхэм алъыдгъэӏэсыгъэу. Тхьашъуегъэпсэу къэкӏорэ зэӏукӏэгъухэм нэс.